Ka hot pi. Ka hot ka som. Insung maicham a, insung maicham a, insung maicham sunga, vangam ding Insung maicham sunga, eisem Pathen jalou, eisem Pathen jalou, nu le pa ding, nu le pa jalou, nu le pa jalou, chate ading ta, insung mi kitoh lou. Insung mi kitoh lou, mi gamsung jong boi jou. Pangmona tamtah, pangmona tamtah chu, nalungdam ding ham. Insung maicham a, vahchoila saute. Insung maicham a, Pakai hou ute. Insung maicham sunga, vangam ding a mute. Alopi dan seijin, insung maicham sunga. Kachonsetna u le teu nei ngaidam uva, tuni jan thima jong Pakai kicholna a kona, kathi pusa kithi ni Pakai jingkah phat a jong. Ka Pathen, Hepa, houbung kapu insunga Pakai, Hepa na. O, insung maicham te sem thei ja Pakai, insung maicham a kona nangma vahchoina te kasah thei jiuvin, kakipah uvin, min theng kathangvah uvin kahi. Tuni hiche insung maicham te Hepa, kahin nauva, kaphat te ho pa, apa nai jo ding ja nangma ni, ni khom, tua ka Pathen, nangma Hepa. Tua kisei te ho ahin, achate kivah dinga, nangma le ka Pathen, Hepa, tahsa ding kitohna kanei kit in, kaphat te ho nangma ni mangchan na ka Pathen, Pakai min jing Jesu min in katao kahi. Amen. Kin chu, chengna hona, taona, lungnom, maicha. Pathen a ding ti le, Pathen lhacha te ho a dinga thilpha ibol te ho chu, i a ding khelna ahi, ati le ahile. Nasatah in kakipah mama chu le, thil ngai lam a jong, ama min jong, Pathen a gel a chu thil ding jong, jong le, tama gel a chu, ti sana kasei lam a chun, kei hi mipa kahin, Pathen lungset in, lhacha te na kahi ta hi jong, ngai lam a kasei lou gel a, kala hi tama gel a, jong chu le, Pathen lovai pi na se hi, Pathen natong ding ta, khantohna kanei ahinla, mi nu mipa akiginat louva, kitahna kinei louva ahile, Pathen kisuh ding le, eima lunggel um hilou ding, achom chom, ei a dinga, iginchat lou le, achom chom hung pung thei ding ahi ti chu, ka Pathen in tun chunga hung kimu kimu hila, tuna hahsat tamtah jong le, lolhinna eipuipi jeh uvin, inchen lou chen a na bang thina jong, kipa, alo, keima lama jong, sanga ka jong ka ba Pathen in eimapui thei na ding uvin, Nikhat chun, nanaovin, message in kan insung maicham sem ding kati uve, tin Pathen in masat chu. Ahile, hichea chu insung maicham sem ding kati uva le, kikim thei ding ahi thei lou jeh chun phat kilem pat jep ti chun, tu Pathen nia ding hin, program chu kana sem uva chu hitabang a Thangboi ding ding kagel a le kipa mama jing in ahi. Vannoi leiset, hiche lai insunga hi khatvei jong Pathen in lou jong talou tin. Eiho in tata hijongle Pathen in hiche lai in neite phatthei ana boh a, in ana nei uva. Tuna eiho imu uva, aban le tuna eiho ichen thei uva, tuna Pathen thangvah thei uva, masapen tah in. Phat pha ipi uva i Pau Pathen thangvah in nang. Aban le, khatvei jong chun, Thathang toh kana kihou tai. Kisei ma bang chun, Christian khat ihi ahile, inchen khat ihi ahile, in ilah tenga Pathen koma hi taona thanvah masat pen ahi. Ajeh chu, hiche in a chu itobang thilha nicheng a, doi a ni tua kihouna ni hi maithei, thilha chenna ni hi maithei, thilha kihouna ni hi maithei. Seithei ahipoi. Hiche insung chu itobang dinmun a ni ding ham ti jong seithei ahipoi. Hijeh chun insung hi ilah tenga hi lam sapen, tenga insung hi nei ding hi athupi pen khat Christian tah dinga athupi pen. Aban le, Pathen hou lukho Hindu, Muslim, Hindu ho, Buddhist ho, eiho Pathen thu bang ho jeng jong khun, in asah ding tenga, ham khat teng le, Hindu ho chun, atui ham, ahilou le jubi ham asuh keh uva, hiche chu vang asah. Set jouse na ase keh uva, tah chu cham jouse chu kichai tai, ati la. Suhthengna khat ahi uve. Hichun Hindu ho, ya, tah chu bang Muslim ho, jong chun, amaho hin Pathen ahou uve. Pathen koma thandohna anei uve. Israel Pathen le Muslim Pathen le eiho Pathen hi, Pathen hi khat ahilou in, atum tum a kikhel uva, dan dan chom chom a hou uva. Amaho hin Old Testament lang aboipi uve. Eiho hin New Testament lang ihi uve. Ajeh chu, eiho hi Christa jal a. Hiche Pathen hi eisempau ahi vangin, eiho hi Gentile kiti chu min uicha tobang a ngai le. Christa jal a bou hi, eiho hi huhhingna ichan uva, Abba Hepa tia ikou thei. Hijeh chun masanga chu Gentile chu eiho chu Gentile. Ahile a chu jat dang Israel hilou ho, Jacob sun hilou ho chu Israel kiti, Israel kiti. Jacob chapa 12 chilhah, phung 12, Israel phung 12 ho bou chu Israel kiti. Muslim toh Israel kiti thei. Ajeh chu amaho hi, iti sei Ishmael chilhah hita. Hiche a patna chu hung kikhen, hung kikhen u ahi. Hichun Pathen in phatthei aboh phung 12 ho chu, toh hin tuna hi eiho thakhat chan a Pathen ihou thei u ahi. Ijeh inem itile, Jesu Christa eiho michonse eihung lhatdoh jal uva chu, hiche thisan jal a chu, tahsan jal a Abba Hepa tia ihou uva, Christa phung a hi, Juda phung a hi ding ahi. Jesu Christa hi Juda phung ahi. Eiho jong chu tahsan a chu Abraham toh phung khat, Juda phung khat ahi ta. Hiche toh kilhon a chu Pathen hou ihi u na toh kilhon a chu insung maicham kiti thupi pen ahi. Tua le, nu thah ngen pa thah ngen ihiuvin, Thathang in asei, pa dih tah, pa lhing tah kasutoh thei in, kipa mama jeng in e. Insung khat ichen ahile, tun jong, hoilai hijongle, Muslim te henlang, Hindu te henlang, China te hijongle, anche u le, insung uva khun, Buddha lim ham, ahilou le, Durga lim ham khat kitah teitei ahi. Ajeh chu amahon thil khat chu tah teitei ahi. Ipi dinga chu khat tah teitei ham, Pathen angailut dan hichan chunga kilang ahi. Hiche chu ahin, eiho jong hin, Tuna kasei nom pen chu, Pakai Jesu lim tah cheh cheh ding kati na hipoi, amasapen a insung khat ichen a le, Bible nei masapen. Mosi chun Pathen phatah tah in ajui in, Joseph in athi kona ipi asei ham. Pathen in nangho hi Egypt a kona nahin puidoh diu ahi. Hiche teng le hin kagu hi nahin podoh teitei diu ahi, tia insung vai, insung mite, anam mite ho vai. Hia chu, Mosi in ipi asei ham thu, khat Exodus langa khu ivet na hile. Na Pathen chu nasuhmil lou ding, nachaten asuhmil louna dinga hi, nadindoh pet, natou thim pet jongle nahil ding, nasuhmil louna dinga hi banglah a jong najih ding, aban le nasuhmil louna, nachalpang a jong hi Pathen thu najih ding ahi, ati. Eiho chun kati chalpang a Pathen thu jih malah lah, bang a jih malah lah jong chu ei jong kikah lhamang jeh ahi. Vannoi leiset a China te jousen tu hi Chinese New Year kipah mang. Ahile, Malaysia um a Christian te ho jouse jong tuni hi camp crusade a dingin Pathen thu a dingin lhengsuh kei. Mihem hi kavet na, eimi te vang hi mi vangse tah ahi ve kati. Koimacha tunin Pathen thu a lheng pon. Tuna hi tamtah lopsahna bol ding. Hia chu kumbul a pat a chu ningkum a pat a kana gel in tu. Ahithei eiho lah jong hi Pathen thu kibulphuna, la sah khomna, Pathen thu sei khomna, eiho jong houbung jong bang ding ham tile, houbung langa lamkai hon la i gong lou jou tapouvin, la ni ta cha nam ta la houbung lamkai kin la thau ka. Ajeh chu Pathen thu a hi miten Pathen angaichat dan chu ahi. Tuin kang chu Mara ho, i sopi Falam Hakha ho chu ajat pon hung kivon uva. Mi Pathen ho a che teng ajat u na kivon pon ve khat tah tah kive uva, kitup chat chat hoi tah tah kisei Pathen ho a che u hi. Eiho hi, Pathen ho a hun kai le ti la, Pathen ho tah nong an le ti la, kong sa, ti tah tah mi kho na. Pathen na sa no ta na. Muslim ten Pathen a hou ding ding la, bilkul sot theng a mai u se, bilkul u se mai u se. Ko sot theng se la ta la Pathen a hou. Sadhu ho khat Pathen a hou chu ma chu. Mo sadhu te hi hou put ta hi ve. Sadhu kiti hi sadhu te Pathen hou lut dan dan chu jat le ahi a hi in Pathen a ha dan dan chu sadhu pa chun Pathen a hou chun ipi tem ta le. Eiho hin Bible in ta kimo che, i sim chai le gap thang mu ko kimo ko che. Sadhu pa chun Bible na tham ding ding a le, khat an kisot theng sa. Khat an sot theng sa na. Towel theng sa khat a khat an kitheng na. Hiche teng hin Bible kichang ta la a sim ahi. Sim jou ta la taona khat taona a khu kit na. Tu chan a koi na. Tu chan a koi. Aja dan chu na Pathen aja na hi. Pathen thu ahin mihem thu ahi. Kei hi ta ka bol. Ja ta bol. Keima eija bol te chu ken ka ja bol ding. Keima eidomsang namte chu ken kadomsang ding. Keima einotthap jam namte chu keiman kanotthap ding, ati chu. Pathen jabol lou, Pathen choisang nom lou nam mite ihi lou na. Bible kan sim masanga thang kai. Aban le, Malaysia eini um jouse lah hin tuni a thang le, insung mite na vangpha u. Tuni hin nangho in maicham nan kisem u, mi vangpha tah nahi uve ti hi Pathen loupina dinga kan phudoh ahi. Hichun mi tamtah tuna hi a insunga jong maicham sem thei lou. Hia chu insung mi kitoh lou, gamsung boi ta, vangbohna tamtah na lungdonpi diu. Hia chu insung mi kitoh talou. In hoi tamtah, asung kidouna ding ta, kinahna ding ta, nupa kitoi ta, in hoi tah tah, building hoi tah tah kisa sunga kinah kiboina kisun. Hia minu kiti jong hi Pathen ahet lou a, mihem hi chak akheh kheh hen lang, mimo kheh kheh hen lang hijongle, Pathen ahin hetna, Pathen a dinga maicham ahin sem phat na, Pathen lhachate hin kikou phat ho hi Pathen phatthei boh chang tete. Hia chu ipi hijongle, tuna jong hi, Thathang le Kikimin, nanaote ho nan kou khom a na, Keiho imacha hi jong le, Pathen mina, Pathen lhachate nahin kou uva, houbung lamkai ho nahin geldoh na chunga kakipah mama e. Houbung lamkai kiti jong hin, hitabanga hi thil ibol a, eiho dinga phatchomna mama ahi. Hichun ipi hijongle tuni hin, kakipah mama in, Pathen in in hoitah in peuvin, in nomtah ahi. Hichu in hoitah, in nomtah ahi. In hoi atama, tam hi in nom umlou. In nom chu itobang chu insung nom kiti ham, tia asunga hon Pathen ahin hetna, ahung kilungto uva, ahung kilungset teng le in nom kiti u. In hoi atama tam in in nom ahung pu. Hia insung nom kiti hi, chang khat te chu mi tamtah tah leiset chunga vangam kigal ni na chu. In hoi atama tam in in nom ahung pu. Hia insung nom kiti hi, chang khat te chu mi tamtah tah leiset chunga vangam kigal ni na chu insung nom ahi. Leiset a insung nom a chu vangam akigal ni thei ahile, damun hi naicha kimu, damun kigal ni. Pathen helou insung, nupa kitoh lou, in hoi tamtah, insung mi kitoh lou ho, insunga chu damun hi naicha kigal mo ahin, in hoi tamtah ho, hiche ho tobang chu ahi. Ahinla in hoi hijongle, insung nom tia chun vangam hi kigal mo. Mi insung chan le Pathen ahin hat, tuta an chamen nau lam kipah se ho, vangam kigal mo mi vang chu pin leiset a hin dong pi nei. Hiche chu ahin tu jingkah in, Bible chang themcha khat in simdoh katin phat ni hung sot tin. Tun kahin thu tamtah kasei nom in, insung thenso ni jong hin tin, maicham ni jong hin tin, ipi hijongle insung chu Pathen koma lut ding le taona. Hichun Bible chang khat in sim inge kati. Vo Pathen, nei thahsem kit uvin lang, huhhing kachan theina diuvin, namai vah in nei salvah uvin. Vo Pakai, thaneipen Pathen, itih chan geiya namite taona, nalunghanpi nalai diham? An nehpeh ding khelin amitlhiuvin navah tan, twi don khelin amitlhiu nadon chimsah tan ahi. Henge, hing le kom vat da din nei umsah uvin. Kagalteuvin jong nuijat nopnan einei tauve. Chang 7na chu, nei thahsem kit uvin, O thaneipen Pathen, huhhing kachan theina diuvin, namai vah chun nei salvah uvin. Pathen in athu boncha ding khat thei uvin. Ngailutna dimset jing khou Pathen, Hepa, leiset jong hi nasuhmang dinga thutep sa noiya nakoi ahin. Katahsau leivui jeng jong hi, leivui a kiladoh, leivui a kile kit dinga thutep sa noiya nakoi hijongle, leiset le sungam jouse jong sumang nailouva nakoi a, katahsau leivui jong hi leivui a kile kit nailou neikoi nau toh kilhonin, tuni nangman phatthei neiboh uva dam neipeh nau toh kilhonin, hiche insunga kanaopa Horchinthang le insung mite jousen insung maicham semna ahin ngaito uvin. Hichun Pakai, hitobang damna napehna toh kilhona insung maicham sem ahin gon ho hi Pakai, mihem phattheiboh channa dinga gon ahipon, nangma phattheiboh channa dinga insung maicham ahin gon ahi jeh in Pakai, tu jingkah le hiche insung maicham ahin sem nau hi, kapu Abraham in maicham asem laiyin Pakai, nangman vana kongin kah le mei nahin solin, hitobang chun amaicham nahal nai tin, avam nam ho, agim nam ho chu gimnamtui bangin Pakai nangin nasangin, ama phatthei naboh in, hichun nasun nachilhah, vana ahsi ja leiya nel hija pha hen tin nangman phatthei naboh nahi. Hiche bang chun Pakai, tunin hiche kanaote hon maicham ahin sem nau alolhin theina dingin, nangin vankot nahin hon a, Pakai, hiche maicham hi nangin phatthei nahin boh a, Elijah maicham phatthei naboh a nasanpi bangin, tu jingkah kanaote hon maicham ahin sem hi Pakai, nangin gimnamtui a banga hin sanpi ding nakoma kataovin ahi. Tu jingkah hiche insung mite lah hin nangma thusei la phongdoh nung phong ding nakoma kahung taovin ahi. Kei jong hi Hepa, imacha kahipon, mihem kahin, kapu kapate sanga jong phatchomna kaneipon, nalhachate lah a jong ahatpen jong kahi dehpon, kei jong la jong jai kahin, nangin hiche muna ding thei dinga hinkho neikoipeh nalai jeh in jong kakipana koma kipa thu kaseiyin ahi. Kei hin ipi kabol thei ding Pakai, imacha kahipon, hijongle Na min jal a tu jingkah a hiche insung mite ihin kou nau chunga hin, lungset tah in Pakai amaicham a hin nang hung kisumil lou a, nang hung kisulang teitei, na loupina sulang teitei a, insung mite ho jousen lhagao a hatna le machalna nei theina ding le Pakai maban a na phattheiboh achan theina dingun, nangin na sohpa kam le lei hin mongcha na thu a lhagao a khatcha neihoupi diuvin ka Pakai Jesu minin ka taovin ahi. Amen. Sam hi vetna hile, David hin, ama hin, hichea hin asei. Vo Pakai, vo Pathen, thaneipen, neisem uvin, neithah sem kit uvin lang, huhhing kachan theina dingun, namai uva neisel uvin ti hi nivei asei in. Chang thumna jong asei kit in, chang sagina neithah sem kit uvin o, thaneipen Pakai ti nivei asei in. Ipi tile, hiche aman avel sei kit. Amasapen a hi, vo Pathen, neisem thah kit uvin lang, ati chu. Huhhing kachan theina namai uva neisel uvin atin asei a tao tai. Ahile chulai tah chu ipi asei em, anoi la chu asei. Vo Pathen thaneipen, itih chan geiya namite taona nalunghanpi ding ham ati chu. Naote ho tunin taona mama Pathen lunghan atam tan. Ichung uva Pathen lunghan. Taona naman uva chu Pathen kipah le poi. Hia chu, itih chan geiya kachunga nalunghan na, taona naman a, nathum a, nakap uva chu, Pathen kipah le poi, Pathen angai poi. Hiven tu jingkah kasei nom ding tah chu ipi ham, tah le eiho tah hin. Hichun, Pathen lunghanna isuhkhah tenga, ibolkhah tengle, itao a la Pathen angai ding. An neh peh ding khel in, amitlhi uvin navah tan, ati chu. An neh apeh ding khel chun, amitlhi u chun avah tai, ati chu. Tui don peh ding khel chun, amitlhi tui hin adon chimset sah tai, ati chu. Ngaito teng. Mihem khat chun hiche hi Pathen houlou te ahipoi, Pathen hou te ahi ne. Pathen hou te chun Pathen lunghanna suhkhah tenga hile Pathen ataona ngai tapon. Hiche laitah chun ama hin Pathen ngat tenga hile amaho hi achung uva gentheina, hahsatna tamtah achu tai. Hichu ane tauvin adon tauvin. Ahinla hiche laitah hin naote ho tuna khat kasei nom pen tah chu ipi ham tile, Pathen hou khat chun Pathen asuhmil tenga hile ama hi amo um pon ahi. Amitlhi tui ane, amitlhi tui adon in akap, akap jingin Pathen huhhing achan theina ding chun akap kap kit. Vetjui thei tamtah khat ahi. Pathen, nei nungsun hih pen hepa, nei huhhing teitei. Nei kataona nei ngaipi teitei. Mitlhi pum pum a tao ahi. Mitlhi pum pum a tao laitah hin, ahile cha chun asim kit ta chu. Huhhing kachan theina nei thah sim kit tauvin, o thaneipen Pathen ti kit ahi. Hichun naote ho pa, hichun hiche laitah chun ahile, hitobanga an neh khel a, mitlhi tui aneh sah a, tui peh khel a, amitlhi adon chimset sah kit u ahipoi. A u anao, ahenga kom vet a, achan kit nalai ti. A u anao vet a achan kit in, ahenga kom vet a achan, mi vet a achan kit ta. Tuni jong Pathen ihet lou uva ahile, igenthei kit u ahipoi, mi vet dang ichi, ichina lang langa kikhah lele ding. Koima lungset jong nachan lou ding, koima vetnom jong nachan lou ding, ipi jeh ham itile, nangman Pathen lunghanna natoh khah phat na chu, na insunga kipana um lou ding, na insunga lungnopna um lou ding. Ahi chu Pathen lunghanna natoh khah ta. Hitile chu nachena lang langa chu, nakiheina lang langa chu koiman aloi napai navet ta le, mihem kom nathep kit thei. Chu mi thetna kium kit ta. Tu jong hi eiho dinmun ivet na. Inampi hi Kuki te am ti kiti le, mi nathet jeng, achom vet jeng ahitai. Hiche chu kasei, mi jat te ho, Chin te ho, Kachin kajat te ho, Pathen het dan dan u khu, hapta khat sunga hi, Sunday a jong hi, thum vei kai nalai u. Eiho khat ni hapta khat a khat vei kai ti jou lou lai chu. Hapta khat sunga Sunday ni le thum vei kai u, hapta khat sunga hi Wednesday kai u, aban le hita hapta khat sunga hi amaho thum vei kai nalai u. Ni kikah, nipi kah, nipi ni hilou, adang a thum vei kai nalai. Hia chu hitobang Pathen ahou kit na, chu chung chu nang chu home cell ti kit na, che khom kit nalai u, koima kida lou lai. Hiche bol thei pen Pathen hi ahin. Tua hi vannoi leiset a Chinte ho hi na, Pathen in phattheiboh. Chinte kiti vanga chu, Chin jouse hipoi. Ahin veu chun Ko ham tile, Falam, Hakha, Tedim ti ho na, Pathen phattheiboh. Hiche chu ahi ne. Hia chu tujingkah a kasei nom pen tah chu ipi ham tile, nei thah sem kit tauvin ti hi Pathen koma kisuhnem ding ahi. Keima hi hin naite chu keima jong hin kanai jin, ati chu. Ataonau kangai in, athumnau kalolhin. Huhhingna ngaicha uva, huhhingna bol kape. Sam na bol kit nai. Hia chu tujingkah a sopite ho, hiche laitah hin, hingna kom vetda ati chu. Hingna kom vetda chan laitah jong hi. Se tai. An neh inei louva, tui don inei louva, imitlhi don a, ineh chimset jong chu, eima khopsetna kikhen thei ta chu. Ihing ikom in invetda kit nalai. I u nao invetna, ijat inam mihem chan khompi invetda kit nalai. Hiche chu jachat um tale, hi nom um ta. Hichun tujingkah le sopite ho kasei nom pen tah chu, athupi pen a chu, nei thah sem kit tauvin o, thanei pen Pathen. Huhhing kachan theina namai uva chun neisem. Kei jong hi Pathen koma katao tenga hin, O Pakai, namai uva chu kachunga hin nisa bang nei sensah in. Pathen koma katao. He Pa, namai uva hi kadingin nisa bang nei sensah in, kati katao. Nisa set hin natpi jong athat thei in, nisa hin thil tamtah phatchomna nei in. Nisa vah kiti hi akisel a um poi. Hia Pathen koma kataona, He Pa, kei hi imacha kahipoi. Namai uva hi ka insunga, kei chunga hin, nisa bang in hin sensah jingin. Namai hi nei nunga hi pen ti hi Pathen koma kaha taona pen ahi. Taote Pathen in, huhhing kachan namai uva chu nei salvah kit ati chu. Pathen mai uva, Pathen eilam a vet teng le ama mai hi vah ahi. Pathen chu vah ahi. Ajeh chu Mosi jong chun, aman Pathen mu dinga ti laitah chun, ache lai chun, avah pempum jeng a mu thei tapoi chu. Mit hi ikhat jeng ahi chu. Chu ngaito. Pathen mai uva chun David in asei, namai uva nei sal jingin, nei khovah jingin ati. Hiche chu hi achu sopite ho, insung mite, hitobang Pathen mai uva hol jingte, Pathen kou jingte, Pathen koma Pakai keiho lhasamte kahiuvin, nei thah sem kit un, ti jingte insung chu phattheiboh chang teitei. Tunin jong eiho jong hiche insung jong naote ho kasei nom pen tah chu, namai uva nei salvah, nei thah sem kit uvin, huhhing kachan theina ding. Tua, hiche la hi, hiche Bible chang la, phai langa kon KNT ti, Kuki Nampi Taona kiti. Kuki Nampi Taona, Koukhum mol a hi, an mol a tao jing chu. Khatvei chia hi mi hi em ti chu. 91 a hi, Tripura pat a hi Kuki ho ahung chu. Tripura Kuki eipao hilou. Kou jingte Pathen, kou jingte, Pathen koma Pakai keiho lhasamte kahiuvin, nei thah sem kit un, ti jingte insung chu phattheiboh chang teitei. Tunin jong eiho jong hiche insung jong naote ho kasei nom pen tah chu, namai uva nei salvah, nei thah sem kit uvin, huhhing kachan theina ding. Tua, hiche la hi, hiche Bible chang la, phai langa kon KNT ti, Kuki Nampi Taona kiti. Kuki Nampi Taona, Koukhum mol a hi, an mol a tao jing chu. Khatvei chia hi mi hi em ti chu. 91 a hi, Tripura pat a hi Kuki ho ahung chu. Tripura Kuki eipao hilou. Kuki Nampi Taona ti kisu kamu in, cha hi, kei jong kahung he, cha ma lama introduction kibol. Keiho jong Kuki kahiuvin, ipi ti le keiho nei don lou ham, ati chu. Hiche chu, tua Tilunkim khun, KCC a Tilunkim khun, tua hon Mission School abol a, America pat a sponsor apeh a. Hiche khu Pathen thu hil uva, eiho ABC ho hi na, api abol in, ti ho, na, Gopu Mapui ti ho, pa hil uva. Tua le Pathen thu hil uva, Pathen hin ho ho chu. Baptize chan tin le ei kham tang khat khat api diu ahi. Chapang nungah neo cha cha ho chun ipi sei ham ti le, he nu, kei jong iti baptize kachan na kham tang kadei. Na kham tang kadei. Hiche vang chu ahi na. Pathen, among chun, Pathen ahin het phat uva chu kham tang chu Pathen ahin het kipah kipah. Hichun taona chu, nei thah sem kit tauvin, O Pakai, khopi lentah kicheh ma, chou lum lama. Ta chu, kum khat a chu kam kile lang uva, Motbung a, Motbung tho um ti hi, eimite lah a dinga hi, Thadou amaho, Thadou Baptist ahi. Building kisa masapen loi ahi. Houin building, song in kisa hi, Motbung te kha masa loi pen ahi. Cha khopi lei, ta khat an sa, an sim uva. Koi ham a che ding, ko kit khang tha te la a ta. Cha sa, nei tha sim ta ve, o tha nei pen Pakai sa la. Mihem tamtah hi Christian ihi vang a sopite ho. Kilhasam ahi naote ho. Na, kilhasam ahi. Kahat ding kiti lou ahi. Hia chu hiche Bible chang asei banga chu, nei tha sim kit tauve, o thaneipi. Hichu Pathen chate. Hiche hin amaho hin, kitha sim kiti le, akisem kiti, na, akisem kiti le, akitha sim kiti akibang chu. Repair, amen ahi. Hichu repair ahi na. Sappao a sei le. Nei tha sem kit uve tia le. Na, akisem sa hi chu. Akisem sa chu nei tha sem kit, lhagao in nei tha sem kit uve, hauna nei. Hichu, tuna kasei nom pen tah chu ipi ham tile. Lhagao a hatsa, khel hita, Pathen a haosa khel hita. Ahilou a soma maicham a kipe talou, ahilou le nom nama ju don lou pa ju kidon ta, puan ne lou pa, khungjan ne lou pa, khungjan ne ta, ahilou khamna thei, dum chep lou pa, dum hin chep ta, among nom hung chon ta, cha chu lhamang de lai ta. Hiche lai tah chun, nei tha sem kit ta, o thaneipi Pakai, ati kit. Hichun tu jingkah insung mite a dinga in chu, ipi ham tile, nei tha sem kit tauvin, o thaneipi Pakai, ati bangin, insung mite jousen athah beh a, jan hi, khampi nilhah jong chun, telephone a thu kasei. Telephone a message khat kape in, hiche kaseina chu. Eimite in, Pathen tuni chan gei ihou vangin, amin in Pathen ihouvin, ipu ipa te Pathen hou a imanin, inu ipa Pathen a tuni chan gei in Pathen ihouvin, Pathen hou iumvin, Pathen hou ihi pouve, ipu ipa te nung ijui uve bou kati. Pathen hou ding tah chu phatthei boh chang ding, anam mi jong min acha bol ding, anam mi jong khangtou ding, gam jong Pathen apeh ding. Eiho hi Pathen ihouna le gam jong kinei lou, district khat jong kinei lou. Ichen chen a mi muda kichang, iche chen a kol a phai che jong le mi muda kichang. Pathen phatthei boh chang lou te, Pathen nam te iho uve, Pathen dihtah houvin kati. Kei vang chu chang pat a kasei. Kum khai leng kasei. Hia chu kaseina chu among kipa mama jengin, kaseina chu ipi ham tile, Pathen ihou uve. Ahinla, mite Pathen ahou tabangin eiho ikihou poi. Pathen phatthei boh ichan nom uve, Pathen phatthei boh channa dinga hou ding inom poi. Tuni jong Pathen ipan jong Pathen hou te, ikithupi sah mama, Pathen phatthei boh chang thei hipoi. Na jong kikhol lang hila chun, na dinmun hoitah a Pathen phatthei boh na insunga chang ding mong mong ikingai. Kilhing lou ahi. Hijongle tuna hiche insunga chu Pathen phatthei boh channa dinga thupi pen chu, nei tha sem kit uvin, kitha bol ngai. Tun Bengal a min, Nilhing Niam kiti, meithai ahi. Meithai chaga te ahi. Amaho bang khu Pathen ahou dan dan chu kabol lhang a pat a kaji dinga kana tao khom ding ahi. Pathen nailou tah ahi. Hesei, Pathen koma tao ngai ta, maicham si titi, nahi pe jongle, ani sakha uva hi. Themcha khat jongle, cheng khat chang lan la ra maicham si chu. Abang le hin, hesei, cha be ni don ho ta, siki ma khai o khan lo, kho kho ki. Pe 30, pe 20 ti o hin pi ni chu. Pathen angailut dan chu, Pathen phatthei boh kachan. Ka insung hi Pathen phatthei boh chan lou le, kaji lam tapon, kacha la, hijeh school kai hin, kei meithai nun, ipi hoi a katoh lou a, kacha kavah a, Pathen phatthei boh kachan de. Katahsa na ajo lou ding, kahatna na ajo lou ding, kachihna ajo lou ding, ahinla Pathen phatthei boh kachan ding, sei, tao he. Pe 30, cha don na dinga. Achu cha kon khat ni pe 30 na. Pe 30 na, pe ka. Kasumil lou kei. Athusei, kasumil lou tuna kalungthim a kilang tah chu ipi ham tile. Ken kamelchih chu. Kahatna jong haosatna kamu lou ding, kachate jong kasem jou lou ding. Kahouna jong kasem jou lou ding. Kachihna jong kasem jou lou ding. Pathen phatthei bohna jal a hi haosatna le kachate kasem lou ding. Meithai imacha, pe 30 sese, Pathen lhachate kipe chu eihi le. Chu oi, pe ta ngo te la, te ga tha tha ngo chu aji ngo he pe la. Nge nun pe 30 ba, ai kha. Pathen thusei dan jong kati ta he. Seibung Ngailen khun ape ngam dei, pe 30 oi pu chan dong. Na, ape chu ha ha ahi ni. Hichong le lungthim pa ahi ni. Tunin acha khat, Longdon a amin, Juki amin, ni hi staff nurse ahin, ahile khat pa hin tua bank a hi natoh amu ta chu. Tua hi nga chu service pu a tu ding bou nga ta chu. Pathen thangvah na. Hiche ho chun lekha staff nurse khat hin jildoh na dinga chu sum alakh alakh phai sum seh seh hung hi lakh 5 lhompi nei staff nurse jildoh na dinga chu. Longdon che na dinga khu alhompi na hi Malay sum hi 2000 3000 lut teitei ding. Hoi a la le. Longdon a na um na dinga chu. Permit a natoh che na dinga chu jam. Tun acha in, achapa, Longdon ho khat toh kicheng kit ta. Ama hi tun Manipur lam tapon, Bangalore la nom tah um e. Pathen thangvah. Pathen nei thah sem kit tauvin o Pakai, thanei pen Pathen. Pathen a thah sem te ho, Pathen a phatthei boh te ho chu neo lou hi jin Pathen ka thangvah. Ai, ipi lungnat nei ham Pathen chu. Hausatna, sum le pai hung kona sana le dangka jong abon a kija hi. Ka thu hi nangho ama, nangho hi keiya na um uva ahile, na gochan thum un, ka pe ding nahi ve ti chu Pathen thangvah na. Ka thu nangho a ama, nangho keiya na um uva ahile, na gochan thum un, ati ahile. Pathen thu hi eiho sunga jong um pon, eiho jong Pathen a um lou tina ta. Pathen phattheiboh kichang lou chu. Pathen hou dih tah te chun phattheiboh chang teitei ding. Hia chu tuna hi, Pathen in na taona personal tamtah asan ding na mu ahi. Na tah, ka tahsan in ahi. Hia chu, Pathen in na taona, lungdong tah na taona san jal a chu, ipi na bol ham Pathen a thangvah ding ding, Pathen koma maicham i sem ding, thangvahna maicham i sem ngai kit ta. Tunin thathang le kikim in, in a hol lai tah cha lungdong kei hon ka. Tunin hiche insunga maicham nan sem ka kipah mama jin, Pathen in jong. Hiche insunga na chen lai seuvin, tidamna ludamna na piu hen lang. Hingjing Pathen chun hiche insung hi phatthei naboh u hen lang. Na um lai seu le, hiche insunga kona na kondoh na vah lolhing uvin lang, na vailhun na vaikona Pathen phatthei naboh u te. Hiche chu ahi ne. Pathen koma i taona Pathen asan teng le maicham kipana kisem talou. Pathen taona san tah hi, ai chu apha tah hi ti. Aval kihol hol ham, thangvahna tam. Thangvahna maicham. Hichu tu jingkah in ka seinom pen tah chu, tu jingkah a chu kithah sem ngai in sopite ho. Hia chu gari jong khu kilometer 5000 alhei teng ahile, athao ahi. Engine thao ahi. Engine thao nang khel louva ahi teng le chun, iti ha chu na na chot vang a chu khel jou talou hi. Hiteng le chun, o, engine thao hi avom ahi ta, hung vom deh diu ahi ta, kilometer 5000 lhei lou teng le. Hiteng le chun 5000 a khu khel a le, hah cheh, hah cheh, engine jong hoi cheh, hoi cheh. Kum 10 a kichai ding chu engine khu kilometer 5000 ahilou le, 6000 mai khel ding ahile chun, kum 10 ijat ding chu, kum 15, kum 20 chan jong kichang thei. Athil umdan chu eima ni ijat thim ahile. Hibang a chu eiho jong tunin gari jeng jong chu, thao a lheh vang thao khel angai ne. A part khel angai ne. Eiho jong lhagao mi ihiuvin, Satan mu theilou, Satan toh kidou ihi jeh uva chu, Pathen koma lhagao a kithah semna ngai jingin, Pathen koma kisuhhat angai jingin, hichun tu jingkah le insung mite, kum 2013, hiche insunga dinga kithah semna, hiche insunga dinga Pakai mai vah, Pathen phatthei boh lang, Pathen in, hiche insung hi, na chen lai seuvin, tunia panin, tilai in, milim doi houna, ahilou le, doi le kau houna hihen lang, tilai in, milim houna ni hijongle, tuna panin hingjing Pathen in, insung maicham na semnau phatthei naboh u hen lang, hiche insung jong hi, kipana insung, hiche insung jong hi, nangho dinga lolhinna insung, hiche insunga dinga Pathen phattheibohna tamtah channa insung na sopi jing tauhen. Keiman tao chomcha. Hallelujah, hingjing Pathen, tu jingkah le. Hiche insunga ka naote ni in, Pakai achenna masat uva hitobanga, ahung kichondoh ding lai tauvin, in mun ahol, ahol lai tauvin, in tamtah min Pakai nangin ama dingin pha nasah pouvin. Nangin hiche mun kitup tah nangma maicham asem thei ding, nana peh jal in namin ka thangvah ahi. Vo Pakai, tuna pat a hi ka naote hon, hiche insunga hi achedoh uva hiche in adalhah kahseuvin. Hiche insung hi Pakai nangin, Tilai in Satan thaneina, milim kihouna, doi le kauhatna nei hijongle, tuna pat a Jesu Christa, nangma chu hiche insunga mipa nahung pan a, hiche insunga dinga aluchang nahi ding jal in namin kathangvah ahi. Tuna pat in Pathen Lhagao Theng in Eden hon chemjam a anga, hiche Gabriel vantil in anga bang chun Pakai, nangin hiche insung hi, hiche Gabriel vantil te chun chemjam choi a, thilha ho, doi le kau ho a kona ahuhdoh na dingin Pakai, hiche insung na vantil in nangahsah jinga hiche insunga cheng jouse alen a pat a neochan gei hi nangin phatthei naboh a, mangsetna ho umlouva, dammo veiset alom lom louva, dammo veisetna ho anei louna dingin, nangin hiche insung hi navantil hin sol a ngahsah ding nakoma kataovin ahi. Tunin Pakai nalhachapun keima, tila pat in hiche insunga doi le kau cheng ho jouse Nazareth Jesu min in kanodoh nahi. Tuna pat Pathen Lhagao Theng chengin, hallelujah. Tuna pat in insung miten nangma nahin kouna jouse hi Pakai, a insung maicham ho jong gimnamtui sanpeh inlang, ahi dehset na thathang le loinu jong, nu phatah, pa phatah, nupi hing, papi hing ahung soh thei na dingin phatthei boh a, nalhachate ho a dinga Pakai, kingaina insung hi a, nalhacha natoh hi a bulhin amolso a, houbung a ding le keiho a dinga phachom tah insung hi thei na dingin phatthei boh ding nakoma kataovin ahi. Tunia maicham an sem ho jal a namin kathangvah a, keiman imacha sana dangka kapeh ding kanei poi, nangma mina, Nazareth Jesu mina kataopehna le kathumpehna ho phatthei ho hi, nangma loupina ding le nangma loupina achoi a be theina dingun phatthei hin boh a, hin sumil lou chen dingin thangvah bungin, ka Pakai Nazareth Jesu min in kataovin ahi. Amen. Lalpa kona, maicham, na, tina kona, kona, ita ta kona ja, ja nga, ilo, chi da ding, tu le mai lam, a ding, Pathen, Pathen, lang, kun, Pathen, chi ki tin. Hiche naocha jong hi nangin, kapu Samuel dunga hi, aneo a pat a, anu nangma natong a, aneo a pat a, nangma maicham sunga hi ahin bol a, chapang Samuel nahoupi bangin Pakai nangin kihoupi a. Chihna le, nangma hi natong a, nikhat ni teng le, nalhacha natong ding tah le, nalhacha natong, lolhing tah a soh theina teitei ding. Nanga dinga hi Pakai, nanga maicham. Nanga dinga hi loupina maicham kasem. Lolhinna maicham kasem ding. Tu jingkah in Pakai, hitabanga maicham. Nu le pa dinga damna hi a. Abana lunggel ngaito ho lolhinna hi theina dingin. Hiche maicham hin sema, naote ho jouse, hiche insunga naote ho jouse hung hi nangin phatthei naboh. Maicham an sem lona pen cheh uvin Pakai nangin. Gollhang nuva ho hen. Hiche insunga naosen hi mang thum le pate. Jouse le maicham sem jouse. Angaichat cheh a phatthei naboh. O, Amen. Jouse le thina ho la. Insung maicham kisim tumin, phat le nikho um sot talou ding. Na kigin jing jing tauvem, kigin lou te, ti gal ha um ding. Hemona chan louna dingin, na lungkot chu nitin in hong jingin. Phat anai tan, ni anai tan, Ajat ani goal masa chan na. Kei ka. Thei poi.